Tsob ntoo tsis nkoj vim muaj cag tuav, kev hlub tsis raug rhuav vim yog muaj kev ntseeg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv rov qab coj peb los tham txog hais tias peb yuav ua li cas peb txoj kev hlub thiaj tsis tu, peb lub neej thiaj yuav tsis tawg. Uas yog phaj thib peb. Yav tas los peb twb tham phaj ib phaj ob lawm, phaj no phaj thib peb. Peb yuav los rov qab los teb hais tias kev hlub nws yog dab tsi ntxiv. Yav tas los peb twb kawm txog 10 yam uas yog kev hlub lawm, zaum no peb yuav los tham txog plaub yam ntxiv. Yam thib ib uas yog yam thib 11 no hais li no hais tias, nyiaj tau txhua yam, kev hlub yog qhov uas nyiaj tau txhua yam. Tsis tas li ntawd xwb, kev hlub yog qhov uas ntseeg ruaj lossis ntseeg mus li. Qhov thib 13 yog qhov uas muaj kev vam mus li. Qhov thib 14 ua tiag thev txhua yam, ua tiag thev na. Yog li ntawd peb los tham seb tej no nws yog li cas tiag. Qhov 11 no hais li no hais tias, nyiaj tau txhua yam. Qhov nyiaj tau txhua yam no yog qhov uas yus uv, yus pheej uv, uv tau tej kev txom nyem tej kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau hauv yus lub neej. Qee zaus nyob rau hauv yus lub neej muaj txoj kev nyuaj, muaj txoj kev txom nyem rau yus los kua muag, tiam sis mas yus yuav tsum tau nyiaj txhua yam ntawd. Txawm yog yus muaj lwm tus hais li ub li no tuaj los yus yuav tsum uv tej ntawd, nyiaj tej ntawd. Qhov no yog ntuas kom peb txawj ua neej. Tsis tas li ntawd xwb, nyiaj tau txhua yam ntawd, kuv yuav muaj ib tug ua piv txwv rau peb. Thaum ub tsis tas tsis ntev, thaum ob txhiab xyoo dhau los no lawm, muaj ib tug nws yog tus uas coj kom peb los paub txog txoj kev sib hlub ntag. Nws lub npe hu Jesus, nws yog tus uas hlub neeg ntiaj teb tshaj plaws li. Mas yog li ntawd nws thiaj li coj tib neeg los kawm paub txog txoj kev sib hlub tiag tiag. Ua ntej thaum nws yuav rov qab mus lawm, nws hais tseg thiab hais tias, nej yuav tsum sib hlub ib yam li uas kuv hlub nej. Nej yuav tsum nco ntsoov sib hlub thiab tsis txhob sib ntxub. Kuv tau hlub nej li cas lawm, nej yuav tsum hlub lwm tus ib yam li ntawd. Txhais tau hais tias nws xav kom peb sib hlub heev. Thaum kawg nws raug mob ntsia rau saum ib tug ntoo khaub lig, tom qab ntawd nws kuj rov qab sawv los lawm. Muaj lus sau cia hais tias nws yog tus cawm seej. Tseeb tiag nws yog tus cawm seej, yog tsis muaj nws yeej tsis muaj peb hnub no. Mas yog li ntawd, qhov no yog qhov uas nws nyiaj txoj kev txom nyem. Lawv raug nws muab, lawv muab nws tsim txom, lawv muab nws teem txim txhawm rau cov tib neeg uas phem li peb, kom peb txawj hloov peb lub siab los ua tus tib neeg zoo. Mas yog peb muaj txoj kev nyiaj tau txoj kev txom nyem li no lawm, peb lub neej kuj yuav zoo tau tuaj. Vim yog peb uv tau txoj kev, lawv tias txoj kev phem, peb tawm tsam yeej txoj kev phem, peb lub neej kuj yuav zoo tuaj. Qhov 12, ruaj siab thiab ntseeg ruaj, lossis ntseeg mus li. Xav kom peb to taub hais tias ntseeg, qee leej qee tus lawv kuj xav tias ntseeg no tsuas yog cov ntseeg Yexus xwb, tiam sis tsis yog li ntawd. Lo lus hais tias ntseeg no txhua tus tib neeg nyob ntiaj teb puav leej muaj qhov hais tias kev ntseeg. Kev ntseeg no yog ib yam uas qhia kom peb txawj ua neeg zoo. Tsis tas li ntawd xwb, lub ntsiab ntawm hais tias kev ntseeg yog qhov uas peb qhov muag tsis pom, tiam sis peb pheej ruaj siab ruaj siab vam ntsoov hais tias ib hnub twg peb yuav tau yam uas zoo zoo uas peb tsis tau tau. Mas yog li ntawd, kuv txhais qhov no rau peb hais tias yog qhov uas yus ruaj siab thiab vam ntsoov rau qee yam uas yus tsis tau pom dua los lossis pheej nyob hauv peb lub siab no, peb lub zeem muag los tias nyob rau hauv peb lub cib xam nwb tas zog li na, mas peb pheej xav tias ib hnub twg na kuv yuav tau txais tej uas zoo ntawd los ua kuv tug. Qhov no peb Hmoob hais tias kev ntseeg lossis tias ntseeg mus li. Qhov 13, muaj kev vam mus li. Qhov no txhais hais tias yog yus cia, yus pheej cia cia siab rau ib yam uas yog tej uas zoo zoo uas yus lub qhov muag pheej tsis pom, thiab yus cia siab rau lub neej tom ntej tias ib hnub twg kuv yuav tau txais yam no na, ib hnub twg kuv yuav tau yam uas kuv tsis tau tau dua kiag li. Qhov no thiab qhov uas hais tias kev ntseeg nws kuj yuav tsis sib txawv deb. Mas yog li ntawd, peb yuav tsum muaj kev vam, peb thiaj li ua tau neeg zoo. Peb yuav tsum vam rau peb lub neej tom ntej hais tias kuv yuav tsum ua yam twg yam twg yam twg thiaj zoo rau hauv yus lub cuab yus neej. Qhov thib 14, ua tiag thev txhua yam. Nco ntsoov peb yuav tsum ua tiag thev txhua yam uas yog tej phem phem heev kawg nkaus. Txhais tau tias yog qhov uas yus thev tej kev phem tsim txom siab ntsws hauv lub neej uas tsis muaj kev thaj yeeb tiam sis yus tseem thev mus txog thaum uas tej ntawd tiav tag lawm. Tseeb tiag. Yog li ntawd, koj xav hais tias koj puas tau muaj kev hlub los tsis tau? Yog koj muaj kev hlub mas yuav tsum khob 14 yam no, tiam sis yog koj tsis muaj 14 yam no nyob rau hauv, txhais tau tias koj txoj kev hlub nws tsis tau xum npun, nws tsis tau xum npun na. Yog koj tsis tau muaj 14 yam no, 14 yam no yog txoj kev hlub tseeb tiag. Mas yog li ntawd, yog koj xav kom koj lub neej yuav zoo, yuav tsum muab cov kev hlub no, lossis muab kev hlub coj los cog rau hauv koj lub siab. Nco ntsoov peb cog yam twg peb yuav tau yam ntawd. Thiab nco ntsoov tsob ntoo uas nws tsis nkoj cag twb vim yog muaj ib co cag los tuav lawm na, cov cag hauv nws tuav ruaj heev, tuav ruaj tiag tiag li. Tsob ntoo txawm cua yuav ntsawj, txawm yog yuav zoo li cas los nws yeej yuav tsis vau. Yog li ntawd, yog peb txoj kev hlub no na, yog peb xav kom tsis txhob raug rhuav, peb yuav tsum muaj kev ntseeg. Ntseeg li cas? Ntseeg yus tus kheej, tsis txhob ntseeg lwm tus. Lwm tus hais li ub li no ces zoo nkaus li cov cua pheej ntsawj tuaj ntsawj tuaj ces yog yus cia li seem mus raws li cov cua ces raug vau xwb. Tsis txhob ua li ntawd, yuav tsum cia cov cag tuav. Cov cag no zoo nkaus li yus txoj kev hlub uas peb twb kawm tag los ntawd lawm, hais tias nws muaj 14 yam uas yog txoj kev hlub ntawd. Nco ntsoov, koj yuav tsum sib hlub. Sib hlub yog ib yam uas zoo, sib hlub yog yam uas nyob ntev mus txog hnub uas lub ntiaj teb no twb ploj lawm los yeej tseem nyob qees, yuav tsis muaj hnub xaus kiag li. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, xav kom peb cim thiab nco hais tias kev hlub no nws tsis yog kev mob, tiam sis kev hlub yog ib hauv tshuaj uas kho mob. Peb mam los sib ntsib dua rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo thiab thov kom sawv daws tau txais 14 yam uas yog txoj kev hlub cog rau hauv lub siab tas li tas li. Sawv daws sib ntsib dua.